widzieliście moje króciutkie intro, ale i tak takiego intra nie dam. Tak na swój kanał będzie kilka na kilku odcinkach te intro, więc wiecie. Obejrzyjcie też moje wcześniejsze filmy, ludzie. Jak się spodobają i to lajkujcie, jak się nie spodobają, to łapka w dół. Mi tam obojętnie. W tym odcinku będziemy robić, ten film będzie się nazywał Zagrajmy Watch Dogs, niebezpieczne przestępstwa, czy coś takiego. Przepraszam ludzie, mam katar. Dlatego będzie też u mnie rocznica kanału. O kurde. Okej. Informacja jeszcze. Robię własną stronę internetową. Jeszcze nie podam wam linku pod tym filmem do mojej strony, ponieważ jeszcze jej nie skończyłem, więc na tej stronie pojawią się kody do gier. I w ogóle, przepraszam, bateria mi się kończy, kurde, w telefonie, więc ten odcinek zakończymy. Następny będzie odcinek o właśnie mojej stronie internetowej, więc cześć i czołem. Do następnego. Elo.